Hello, my wonderful kings and queens. You're welcome back again to my channel. Yes, so I'm back again with another bongolistic gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across this my channel, you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and just hit that notification bell so that anytime when I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, these two handsome bobo wey una dey see so, I no need to introduce them to many people because many people know them. P Square na im be their name. They be brothers and they dey perform music together at the same time. Some time ago, they come get small gbege, everybody come share paper, everybody come waka their own. But the fans come say the thing no go down well with them, say they really like them together, they want make them come back together. The matter come dey shake internet sotey the matter come reign, e come be like say the thing wan dey come down. As the thing wan dey come down now, now they come celebrate birthday again some few weeks ago wey never too tey. Even the musician wey dem dey call Davido sef, e come be like say e carry small wahala for inside this birthday wey dem celebrate. Sake of say people come dey say why dem no do am together, sake of say na the same day na dem born dem. So anything wey dem wan do, dem need to dey do am together. So as dem celebrate that birthday, the one wey dem dey call Peter wife for, that is the one wey dem dey call Paul for inside. Peter wife come send am message wey dem dey call Omotayo Lola. E come send am birthday message, come wish am happy birthday. Then apart from say e wish am happy birthday, come still tell am say make e try, make him with him brother, make dem put things together, make dem reconcile. Say blood is thicker than water. There is nothing like they come back together. Hey, hey, as this one wey dem dey call Mr. P wey be Paul for inside dem, as he just receive the message, you know say him head dey spark. Na so the thing, e spark him head. Hey, if you see talk wey e come dey talk, come dey throw word upon word upon word for this Lola body, come dey talk say make e mature no for there. You wey come dey pretend say make with your brother come back. No be you be the rat sef wey dey chop our leg, wey you still dey blow am at the same time. You dey pretend so that people go dey think say you be innocentee, whereas na you be the rat wey dey chop our leg. This one wey dem dey call Peter, wey dem dey call Peter for inside, wey be the husband to Lola Omotayo, e no come respond. But many people come dey talk say e no talk am well because the way wey e take really wash the woman for ground, e be like say e no just send the brother at all, at all. So many people sef come dey assume say, let's assume say na the Peter wife wey be the Omotayo, that is the Peter himself, na him send message to the Paul wife like that. Hey, as Paul head dey spark reach, e for carry wahala go meet am for house. No be that one be the main gist, my people, wey e dey for ground o. The main gist now be say, this Peter wey be say e no answer, the time wey dem throway matter, dem throway word, wash him wife for ground wey e no answer. People come dey say na correct guy, say e get patient well well, because no be all men go fit keep quiet like that. Wetin this Paul tell him wife? We no know say e dey gather himself down. Some few days ago, na e come come out. E come dey tell people wey be say dem no wan leave them alone. When dem tell them say make with him brother, make dem come back, make dem come back. E say make dem leave them for waist o. If e be say na the same day dem take born them, no mean say na the same day na everybody go kpai. Say everybody come in life. And moreover, the time wey with this brother, wey be say dem dey do the music together, na wey be the fans, na still take mouth scatter them. Na still dey tell them say him wey be the Peter for inside, e no sabi sing, na only dance e sabi dance. This one wey be Paul for inside, e no sabi dance, na only sing e sabi sing. Na una kpokpo dem, kpokpo dem, kpokpo dem sotey now dem don share paper. Dem don still share paper, una no wan leave them alone. And now many people dey tell am say blood is thicker than water. Abeg, if you wan ask una, who come be the blood for inside and who come be the water? That means say na him wife wey be Omotayo and him children, na dem come be the water, abi na dem come be the zobo. Hey, hey, my people, I go dey drop the write up for una, make una dey read am by yourself because the thing plenty. I no go fit read all of them, eh? Because I no want make this video over long, so I dey drop am so that una still fit dey read the one I fit read for inside. So as e come drop that message to all the fans and people wey e dey disturb am say make e go reconcile with him brother, now everybody come mature no, dem come say, "Na you know, we just be like una together, but the way you come dey take am now, the word wey come dey comot for your mouth, e come be like say we sef, we get wetin we wan gain for inside." Now the matter come relax like that too. Now where the fans and the people come be say dem come dey throw mouth, now dem come dey answer am, come dey throw mouth back to am for wetin he talk a few days ago. Now when this Peter come go Guinea, another one part of Africa dem call Equatorial Guinea, he come go perform for there. He come go perform for one presidential marriage, wedding. My people, I will still drop the small video for now. Now dem see am for there, na he dey perform for there. So as he dey perform for there, People come surprise say na the song wey him with him brother sing, him with Mr. P, which is Paul, when they sing together, na him be the song wey he dey sing for there. So many people come surprise. Una know that song now wey they say, "No one be like you, no one, no one, no one like you, not like you." Ori ye, eh, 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 eh. My people, abeg, I no want you remember that place, because that song, that particular song, the thing dey spark my brain. That time when dem dey sing together, I like most of their song. Anyway, if e come be say dem say dem no wan join together again, na God know why. That one na their own best reason, not to them. Ehen. So as e come dey sing that song, many people come talk say, "Ah, why you come dey sing song wey be say you and your brother sing together? Shebi you talk say you no get anything to do with your brother again. You no get your own song wey be say you sing. Shebi you talk say you don tire when people dey tell am make una come back. You see am say una need each other, because even the song wey you sing, the thing no good for ear, na im make you come dey sing the one you and your brother sing. And if this your brother wey dem dey call Mr. P, which is Paul for inside, e wan really gbege you, e go fit carry you, that e go fit serve you paper. Ehen, e go talk say you no get right to sing song wey be say na two of them sing am. Ehen, because e no give you that permission. But make we just let the sleeping dog lie, make you just pipe low, because my dear brother, you really need your brother. See, no one, but no, that is, you cannot have it all. You no fit just know everything." People come dey send that message to am. So many people, when e drop their message for the comment section, all of them really dey gbege, dem really dey fire this Peter wey dey for inside. Say na two face na him get. How e go talk say e no want him brother, go dey sing song wey with him brother sing? That means say na this kind character na him make him with him brother dem share paper. Say dem no sure say na him be the person, na him be the person sef wey make dem share paper. Say na this kind mind na him take dey follow him brother. Many people wey be the fans, the thing no come sweet their belle. While some people dey talk say if they don't see anything bad inside, say na dem first sing the song, so anybody fit decide to sing am for any place wey e like. So my people, una wey dey listen, I no know how una see am. Say how this Peter now go dey sing the song for wedding where he dey perform, the song wey he with him brother sing. Na that one come be the one wey he choose for inside when he come sing for the couples. After he don talk say he no get anything to do with him brother, and he say nobody fit reconcile them together. Say he dey happy as he dey so. He dey live as a free man. The time when he dey with him brother, he no dey live as a free man. Abeg, make una just drop una own comment below at the comment section. Wetin una think? How una see am? So my correct people, na here I go hang my ogbonge gist today. I go see una for my next video for the other time wey e no go too far from now. Abeg, if na your first time wey you dey come across this my channel and you never subscribe, make you no forget to subscribe and just click that notification bell so that anytime when I throw ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct ogbonge returning subscriber, I still hail una. My viewers all over, anywhere una dey, I hail una, throway salute for all of una. I go see una for my next video wey no go too take from now. Have a blessed day. Bye bye.